Ni'n ôl fan hyn yn y gegin efo Nerys. Y boncyff siocled, ti di wneud ar rhan cyntaf, wrth wneud y sbwnj ag ati. Ti ddim barhau fo hwnna, gorffan yn hyfryd fel sy'n ti'r blaen ni. So, fi wedi dadrolio'r sponge, a wedyn torri ddi ar ei hyd yn ei hanner. Neu ti jyst atgoffa ni, dynes ti fe mas o'r ffwrn ar llian tamp. Do, un fel hyn, ar llian tamp. Jyst rhaid gofyn bod rhywun di ymuno â ni hanner ffordd. Rolio i lan, mewn papur gwrthsaim, dyna hi fel la. Siwgr yn ei pen, dwi. Siwgr yn ei pen, a rolio fel la. Mae hwnna dal yn gynnus. Gadael hwnna i oeri, tan bod hi'n dadrolio ddi, a wedyn ni rhoi'r llenwad, sef fel y buttercreaming. A wedyn ni nôl, wedyn ni'n rolio. Ond pidwch a phoeni os oes yna gracs fel mae hwn. Ie, sy'n poeni efo hynny, chos ti'n meddwl bod ni'n dechrau disgyn y ddarna, dwi, so ni'n meddwl bod ni'n dechrau disgyn y ddarna. Ti di torri hwnna'n hanner hefyd nawr i ti? Do, ar ei hyd. Ar ei hyd. Wedyn ni moyn ychwanegu'r hanner arall. Ti'n gyda'r So, mae rhaid ni wneud e ffyr hyn. So, mae eisiau ni roi... Mae eisiau bod gelfydd fan hyn nawr. Bod gelfydd yna, fel bod e... Ti'n meddwl bod e'n... joino fyna yn iawn, a wedyn ni barod i rolio to. Mae fydd na gracs. Er bod o'n torri, mae'n gwybod, yn poen gormod yn ormodol amdano, ond bod yn ofalus yr un ffordd. Coeden yw e fod, ta beth yw e? Ie, yn hollol. Ti'n mos yr un coeden yn berffaith, na god? So dyna ni, ti'n ailadrodd hwnna to gyda'r un nesa. So mae dy ti ddwy Swiss roll cyfan, torri'r ddwy ni hanner, hedwar rhan i rolio fyny. Dyna sydd ti ddim mor drwchus ar un gorffenedig. Mae gen ti hwnna mor drwchus fyna. Wedyn ni, i ni'n mynd i wneud ganache nawr i fynd ar ei benne, sef mae dy fi fenyn dwbl, gobeithio bod y dal yn dwy fan hyn, wedi toddi, 150 millilitr. Is ti mewn yna wedi ti wedi toddi? Menyn dwbl. O, reit, oce. 150 millilitr, a wedyn ni ychwanegu 100 gram o siocled tywyll. Fi'n mynd i roi hwnna un o chi i droi balans. Falle bod y menyn wedi... olio'r un braidd na. Mae dal yn toddi rhywfaint. Mae'n toddi rhywfaint, ie. I'r gofyn anna, fel ar y hwsys i. A wedyn ni, mae dy fi peth fan hyn, y ganache, chi'n gadael ei oeri am ryw awr, a wedyn mae fe'n setio, ti'n mwyd? A wedyn ni, dyna beth i chi'n defnyddio i orchuddio y melon, y gacen. So yna pam sy'n eisiau ti boeni os ydy craco? Na. Ti'n mynd i roi hwnna? Ti'n roi hwnna Cuddiad o beth bynnag, ie. Yn hollol. Wedyn ni, wneud y cam nesaf, mae dy fi ragor o siocled wedi toddi, jyst rhoi hwn ar bapur gwrthsaim. Mae yn nadolig wedi cael... Fatha siop nadolig, siop siocled yma gael di. A jyst siocled tywyll cyffredin sy'n ti fanna? Ie, siocled tywyll cyffredin. A wedyn ni, jyst teini hwnna mewn siap hirsgwar. Ti'n meddwl eitha tenna felly? Eitha tenna. Mae gen i weld pam mewn munud. Wps, bach yn sticky fan hyn. Ie, felly bod... O, reit. Mae Felly llenwi'r papur mwy na lai? Ie, mwy na lai, llenwi'r papur. Nawr, byddwn ni fel arfer yn gadael hwn am ryw gwater awr i seto'n bach, ond na i jyst dangos yn gyflym, achos mae'n tip bach handi. Nawr, fi'n mynd i rolio'r papur o gwmpas y siocled fel hyn. A wedyn ni, ar ôl wneud y hwn, gadael am ryw awr i setio. Ond yn ddelfrydol, so hwnna di cwlo'n bach. Bydde di cwlo'n bach, fel ti'n gweld. A dim yn gwasgu'r siocled i gyd allan i'n pen. Na, fel ti'n gweld, mae'n gwasgu'r siocled allan. Gadael hwnna na i llwchor. A dy fi un, digwydd bod fan hyn. So, wy'n dadrolio hwnna. Mae ti'n ffactor o'ch fi nawr. Ac wrth bod ti'n dadrolio fe... Galad i gyd. Ti'n gweld? Ie, stribedi bach o siocled yn torri ffwrdd. Mae'n stribedi fel mae'n dod. So, yn ytrach na gorfod ni'r pearls unigol, mae hwn yn gwneud y gwaith drosto chi. Hwna, ychwanegu i'r boncyff dros y tai wedyn dwi'n dyfalu, ie. Dyna beth i roi o gwmpas y boncyff nawr. Ni geg agored fan hyn, Nerys. Mae hwn yn gampwaith. Wel, fel fydde Bake Off yn gweud, y technical challenge falle yw hwn. Ond ni'n siŵr beth bydde fe'n gweithio ar ni wedi dod i bennau. Mae hwnna mor effeithiol, yn diwe? Felly mae gen i tŵna eitha cyflym, ond cyn i'r siocled yr haen oedd i dan yma sychu felly i hwnna aros ymlaen. Yn gadar. A wedyn ni, wel, fi wedi defnyddio gwahanol siocled, achos mae'n gallu bod yn rich os ti'n defnyddio siocled tywyll i gyd yn wedi i blant. Ond, so mae Ond just y peth i oedolion? Just y peth i oedolion. Waw. Dyna ni. Wedyn ni, ei addurno nhw... Ie, beth ystod dal y sylw ydy'r madarch na ar y top. Mae rhain allan o meringues,
Fi wedi peipo darnau bach 2-3 cm fyna, rhoi bach o pwdr coco drosto nhw, rhoi nhw fel, a wedyn ni stribedi ar gyfer y coesau fel hyn, ac wedyn ni, dyn ni weld os llwn ni'n neud un fan hyn, bach o chocolate ar ben hwnna. Maen nhw'n edrych fel madarch bach tylwyth teg yn dyn nhw. Pan ti'n gweld nhw, maen nhw'n delicate. Maen nhw'n delicate iawn. A mae hwnna wedi wneud. Mae hwnna wedi wneud a wedi setio. Felly mae hwnna bach yn well. Felly pwyll biau wedi wneud hyn? Ie, ond chi'n neud hyn o flan llaw. Ie. A jyst cadw nhw mewn tin, ti'n modd, a defnyddio hwnna i ddyrno. A wedyn ni wedi rhoi bach o... Wel, fel sparkle coch, mafon yw'r ein wedi sychu. Ac wedyn ni cnau pistachio drosto fe.